Jessie Kabwila amene alisopa malopo mpano Dowa Jessie Kabwila ndi amene amavalitsa ndani mu chipani cha Malawi Congress. Dowa Jessie ndakumananso pano lero muli pamvera pano ndi mafuta ndaziwa kuti chifukwa chani mwakangalika chotere ndi misonkhano. Chifukwa chakuti tili pa ntchito choti tifikire Malawi makamaka ali kumudzi. Ifeyo kwathu kuti titenga uthenga wokuti Chakwera awinanso boma ndi lomweli nde uthenga umene usakhale mtawuni mokha tikafike kumudzi tikawuze kumudzi kuti Chakwera awinanso ifa choti alimi sanalandirepo kugulitsa mbewu mmene achitira ulendo uno. Chakwera awinanso ifa choti iyeyo awina background nde pamverapo pana kumanenda anthu akumudzi timve zodandaula zawo tithe kuwayankha kuti iyayi mitengo imene mukuyionayi Chakwera akupanga izi kuti umoyo wanu ukhale bwino. Tili pano kuti anthu adziwe kuti Chakwera amafunidwa kulikonse ngakhale muno kumvera. Tili pano kuti anthu adziwe kuti chipani chili kumudzini. Ndiyeno uthenga sabata yatha munali kuchigawo chakumpoto kuikwendeni kukaronga kumene kucha munaonako zotani uthenga wanu wafikira anthu amene mmafuna kwambiri. Mukaona kumene kucha anthu alo azipani zosiyanasiyana. Chachiwiri takaona zitukuko zimene Chakwera akupanga kumeneko ndipo tafikira aliyense anthu amayesa kukhala ndewu koma ona kuti ayi tinakapanga zabata bwinobwino nde tafikira aliyense mafumu amayi akumudzi anthu akugwira ntchito mboma kayankha mafuta osiyanasiyana mwachitsanzo anthu okubwera magalimoto anthu amawuza kuti likoma tigulitsa tanenaso kuti likoma sitigulitsa ndikalandire alendo kwa chabwino. Ameneyo ndi Dowa Jessie Kabwila amene ali mneneri kapena kutofalitsa ngani chipani chimene cha Congress. Panopo akuluakulu amene akuchititsa msonkhano umeneyo akubwera apa ndikuona galimoto ya first deputy president achipani cha MCP komanso amene ndi achimwendo ndi amene ali mu picture mwanuwo akufika pamalo ano ndi phungu wadi alino komanso mlembi wamkulu wachipani imene ali limodzi ndi Catherine Godani Hara omwe ndi wachiwiri woyamba kwa mtsogoleri wa chipani imene cha MCP komanso ndi speaker wa nyumba ya malamulo. Ndiye akuluakulu enanso akufika pamalo amenewa kuonapo Kabwila omwe ndi mankhwala waja kuona pa Deus Gumba amene ndi mlembi woposa misonkhano ya chipani imenechi alisopo kwepo amene akuvinawo ndi azimaya chama cha Sendera amene akuvina pamene akulandira akuluakulu amenewa. Ndiye ndizimene zikuchitika pano pa bwalo la amayi ndi abambo mlendo olemekezeka mayi